Srairok ni kaisa tomung phang ke nukjak mani hingkeno jesa ke peno buma bufarok ni kokno barnani eba kokhnaya ungni abo jesa srairok ni bisingo pono sung phang ke nugo gobangma srairok ma phani kokhnao haipano gobangma jorao no borok khnaya ungo abo haino okra rokbu ma phani kokhnaya ungmani jungnugo abo teki joto borok rok ngke kaitin kokhnaya ungmani jungnugo kokhnaya ungma bai jung tamo te kokhnanai ungma bai ke jung tamo boboti borok rok ni bagi kahamko kokhnamani eba khnayang mani abonati jung wan sulain tumung nung kabang majaro kokhnaya mangno ngai tong hongke saimandi chini nukjagi Kaitor jung sajagi ngai tong hake kokhnamani abo tamno hun jung abono wan sugui nailen kokhnamani abo ungkha kok naruk mani si khorok sasuk sung dagi mani a kok no jung naruk mani kok khnamani abo jung haino khunju bai khnamani ya jung kok salai puru kok khnamani abo no juda dagi puru jung samung no khlaimani abo no juda kok khnamani o kok hingke jung khorok sasuk dagi mani samung no khlaimani abo no sawo abo angtabu kok saka nung khnai tongkha omoya angtabu saka nung khnaka khnamani yaglo nung abo no khlaikya abo si kok khnamani abon bagi jung bono sawo kok naruk mani kok khnamani abo rakhok mani kaisa tong raija chini borok ni thani tongo eba tong judur chini borok ni thani tongo abono jung rakhok mani tomono jung rakhogya hingke jung kok khnaya ni romjago haki kok khnamani abongkha tong raija no rakhok mani eba tong judur no naruk mani haki apro bebo chini bai kahamse kok khnamani abo jung tebu busimano kok khnamani kha sak yafarmani jepuru jung mungsa khlaidi ni khorok sasak dagi ke a samung no khlainyan bagi jung tiar bahake chini sak chini mang chini jora a borok ni bagi jung yapori a samung no khlaio hage abo ni jung busiman kha kok khnamani abo sak yafarmani kubui ingai jung ksai tong mani abo no kok khnamani jung kok khnamani bisingtei chini kubui no borok rok ni thani sinimung ro chini kaham no buini thani sinimung ro abon bagi nyang saka kok khnamani abongkha kubui ingai ksai tong mani tebu saimano jung kok khnamani abongkha khlaimani kok no hai kaitoni musung mano khlaimani eba ke kaitoni dagi mano khlaimani eba chini ma pha dagi mano khlaimani nung sak dagi mano khlaimani nini sak ni musung mano khlaimani abon kok khnamani peba kok khna thani gobang ma wansuk janai chini tong piro jung sabuni kok khna thai ma phani eba ang sak ni eba ani kijing komani eba ani takhok bukhok ni eba sabuni kok khnamung jung tamni bagai nang chini langmo kok khnamung jung nangmani kok no hai kok khnaya ungma ke borok no Kaitor bai salru phia kok khnamani ke borok no Kaitor bai sampa khlaio hake tabu nung sasidi nung Kaitor bai hasal dangai tongnai eba chalu ja tongnai tabu romdi nini mapha mungsasuk samung go no dagi ka hake nung a samung no khlainyani muchunglia hake nung nini mapha ni kok khnayang maklaiya tabu nung wada wansu je nung nini mapha ni samot pango eba nini mapha bai nung belai gana ke grung ni tongkha hane hayako nung nini mapha bai hasal ni thangmak laikya jepru nini mapha ni kok no nung noro jepru a samung no nung khlayango afuru no nung bobai chalai thangmak layo bahai ke hinke nini mapha nono busa ungma bai mungsa samung khlaitung ni dagio abose nini mapha naimani peba nung a samung khlayang ma bai nini mapha ni bukhao nung abose kaham ke nukjakliya abo bai nini mapha nono abose hamjak mung riman yang thango hake nung tabu mapha ni khani te hamjak mung ni yakni hasalo thangi thango abose bahai ke jung kok khnayang mani bisingtei chini Kaitor bai bo jung chaliman jung nukha yaphango bahai ke borok ro Kaitor bai chalai thanga nung saidaman muchura tonga kok ro borok ro Kaitor bai chalmani aboni kok berse borok kok khnayang ma bai jung nukha adam Kaitor ni kok normani Kaitor musungo adam bini kok khna thung hake se borok ro bosong erke jotono Kaitor ni kok khna uitongani phiaba Kaitor ni amusuma singlia adam tebini he Kaitor ni kok no norkha bthai chama bai abse bai ke kok khnaya ungmani Kaitor bai chino chal rokha hage kok khnaya ungmani abu belai kirima singsa se chungno ma pha bai chaluo takhu khu bai chaluo dol sangbak bai chalruo o jarao joto borok no Kaitor bai chalruo
kokhnaya tongmung chini bisingo tongmani abo sasa saya abno जों bothari si khiptai jepur जों abno bothari जों ketal ke hanya hai kaitoni thani kokhnanai ngi basawana apro se जों kethang tongmani sini kaham tomono जों kokhnaya ke जों kethang tongmani sin lap se kri tang hba जों kaitor bai chalai ma thango kaitor bai chalai जों kethang tongi tamla kaitor bai जों ma tongya yang le kaitor bo bai tonna bagi se जों snamo hake abon bagi जों kokhnamani belai nango kokhnama se borok no thango kokhnaya mani abki borok no butharo bahai जों नखा आदम kokhnaya mabai borok sumsok ni romjaka te borok rok thina nangka abse bahai kokhnaya mani borok no butharo kaitor bai ma salka abut hasa hamko phiaba ma thimani abusu belai bipod belai kirma singsa hake जों kaitor bai chalyawi tei chini langmano buthariyawi जों kaitor ni sama tongnani tamongui muchung yangba जों khlai sakeno kaitor bai sampaki tongimano abongka kokhnamani bisingte जों नुका हाइन हाइसमाय गतालो Kristo kaitor ni kokkhnawi samong khlaima bai joto borokno muthangka hake जों नुका khoroksa kokhnaya ngma bai ki borok thikya khoroksa kokhnanai ngma bai ki joto borok mutangjaka Kristo Jisu bini sakno yapari kaitor ni dagi mano rakhoka kaitor ni dagi mano khlaikya kaitor ni musungtei bini samno khlaikya kaitor ni naimatei bo tongka abse bai ke Jisu kaitor ni kokkhnawi joto borok no muthangi manka hake जों sak bo haino जों sak chini afa kaitor ni kokhnama bai tabu bo chini mafa chini takhu buko ji Kristo no puitu khlaiako eba kaitor ni sinia ko borok no muthangani bagai kaitor जों songo phiaba जों saimanya aboni bagai जों khnana naya ngo जों sauni kokhnana nang abu chini wan suk thai tongpiro kaitor जों गोबां जरावनो Phrwnggo elembakni bisingte jepur subrai Jisu Kristo sungsaro tongo apru bo bini borok rokno bonoruk thanai rokno bini sagi rokno bo Phrwnglanka chini mafani kokhnai tongnani chini Phrwngnai rokni kokhnanani chini ojuma eba bukra rokni kokhnanani te kaitor ni chongjak pholani ojuma rokni kokhnanani jotoni slai nangkukmani engkai kaitor ni kokhnanani omrok se Jisu sunu Phrwnggi klangmani kogrok hake जों bini thani chini khano yapuri chini sakno yapuri bini kokhnanai engthai hake se kaitor ni samo जों sogi mannai hake se kaitor bai जों kahamni romjaknani lama mannai saimandi kokhnamo जोंनो muthangka awsimiya kokhnamung kwbangma borokno muthango kokhnamung जोंनो hamari khawsimiya kokhnamung kwbangma borok rokno hamari ro abose bai ki elembago जों kwbangma borok rokno nok je borok kaitor ni hamari no kwbangma borok ni thani bagmani borok ni bisingtei kwbangma borok rok muthangjakmani omo haiki no kijing nono bu kaitor naimano nang khoroksa kokhnanai engthung nang khoroksa mafani ojuma rokni Phrwngnai rokni tei nini okra rokni tei kaitor ni chongjak pholani ojuma rokni kokhnanai engi tongthung abose kaitor nayo tamni hinke kokhnamani abo nini bagai tei jotoni bagai no kaham ongo kokhnama जोंनो kaitor bai kubai kaham nei chinimung ruo kokhnanani abongka chini samung tei aboni sakao जोंनो dagiwi samung khlairani abongka kaitor जों busiman katabo je kokhnamani abotam tei saboni kok जों khnana saimandi joton slai जों kokhnamani abongki chini sak sakya chini takhu rang busha chini nukhungni mani khni bu behi busani abongke kaitor ni kok जों khnana kaitor जों bupu tamsa ajora won जों asamu khlani abongka chini sa omno saimandi जों bini samungo goni ne bini samu khlai tongke जों bobai kaham jani romjak hake chini dongmo borok rok dibes kusukhe phunuksa abose faidi ke kising tinini bagai asek nung chidung chini yago dia asek jara rok bokri khaba जों busgang salmo bahai malai philaina kokthai rok ni bisingte kaitor जों hamari khlaitu